احنا نقول بلي ماتش تاع جيبوتي ولا دي ماتش جي با جو بونس كو سافي لونت سافي مومون دوني كون ترافاي انصامبل كو جو على تيت دو سيت سيليكسيون دي ماتش دو بريباراسيون جيم جوست دو بار لو ماتش اون لو ميم اي لا مانيير دابريوندي لو ماتش ما نحبش نقولهم مباراه وديه ولا مباراه ماتش اميكال ولا سي دي ماتش دو بريباراسيون سي دي ماتش كي فون يا توجور كيك شوز ا توجور دي انسينيمون الوغ ايماجيني فو ان كوب دافريك Bien sûr, Barin Rahoubi, cool tomoh, ou avec la cool Hamas, cool tomoh, cool. Ça, c'est sûr et certain. Bah, après, j'ai dit l'objectif Tawana, c'est évidemment la qualification de Coupe du Monde. Elle a dit l'objectif principal. Cache Mouchkil, on ne se cache pas pour ça. Donc, on est en plein dedans. Mais ça, au milieu de ça, il y a la Coupe d'Afrique. Ce n'est pas parce que l'objectif Tawana, c'est la Coupe du Monde que Nkhalo, la Coupe d'Afrique. Une compétition tellement relevée, Moustawa Kbir, c'est une compétition intercontinentale. On va y aller avec beaucoup de motivation. Ça, c'est dans un second temps.